Imalište u kralju semenju Babilonu, bili svetlicu na raskoši ti sam svedovi care, blagoslovi ovo semenje se radi podobno svetene koji budu jeli njega, jer sluge tvoji ukrstiše u tebi slavu tvoju čast, pokrova presvete Bogorodice spomene koji preminuše u blagočestivoj i pravoslavnoj veri, ispuni blagi Gospode sve spasne molbe onima koji ovo krastiše i spomen vrši dajno se Gospode Bože naš, prinosimo ti ovo, slavu tvoju čast, pokrova presvete Bogorodice, za zdravlje i spasenje slugu Božih. Tiše dobreska Otečestvo vaše, čaše sja, molite sja po Gospodu, pomilovati sja duša naši. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedino slušanja. Isaije likuj, djevaj njevočenje, i rodi sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, Gospodinja je